Hey, I was born, mind helping? This guy's being real creep. I'm just trying to sleep here, right? And he keeps watching me. Hey, Moklev! Yadug! Sknat! Petal! Yadug! Hebdug! Hey, Moklev! Holy! Hebdug! Hey, Moklev! Sknat! We need to build a wall! Sknat! Hey, Moklev! Petal! Yadug! Please don't scare the chickens. I love pigs. How about you be careful with those snails? We need to build a wall. You better know what you want. Please don't scare the chickens. Move up, move up, move up! Ha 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 ha